Welcome back to my channel. My name is Ray and we are here to watch episode 7 of The Loyal Pin. So, I meant to record this earlier this week, but a lot of things happened and then I was super tired last night, so I'm watching it now. Hopefully I can get it up today, if not very early tomorrow morning. So, alright. So last episode we had kind of the end of the break that Anine was on from her study abroad years. She has about a little under 2 years left, and she was going to take some more time before the semester began, but her brother decided that they needed to go back early and he was going to take her with her, and there was some work stuff or whatever. Who cares? Either way, it was a very sudden thing that happened, and he, for whatever reason, didn't give anybody a heads up. Just made the decision on his own. And so Penn fell into quite the depression. So, and unfortunately, she was so upset that she kind of slept through Anine's departure. So she didn't even get really a moment to say goodbye to her or anything like that. Anine tried to have like a party with her. She was going to miss her birthday now, so she tried to have an early party with her. It was like a whole thing, but kind of didn't work. So yeah, unfortunately now they're going to be parted again for another 2 years. I assume we're going to get some more letter exchanges, things like that, but we've got, like I said, we've got 2 more years left out of the full 7 it was in the very beginning when Anine first went abroad. So we're almost over, but then of course, there's going to be some drama after that. So, all right, let's get into the episode. All right, here we go. Yes, this is the morning that she missed her departure. Anine, คุณเป็นไรคะ? Nah, this is a dream. I don't know what to say to you, girl, but you are dreaming. Tough. อันนี้ยังไม่ได้ทิ้งหญิงไปใช่ไหมคะ เราอยู่นี่กับคุณปิ่นไม่ได้ไปไหนไม่ร้องนะคะ คุณปิ่นยังปวดหัวหรือไม่คะ ได้อยู่ใกล้อันนี้หญิงก็ดีขึ้นมากแล้วค่ะหญิงขอโทษนะคะที่ทำให้อันนี้ทรงเป็นกังวลอย่าตำหนิตัวเองสิคะเรารู้ว่าคุณเป็นนั้นพยายามมากเหลือเกินแล้วเช่นนั้นตอนนี้อันยินอยู่กับหญิงทั้งคืนได้ไหมคะค่ะ Or maybe this actually did happen and this is the day before she left. แต่ตอนนี้คุณเป็นต้องกินอะไรล่ะนะคะ I won't doubt you, girl. Yeah, it's tough, because like I've mentioned this before, but like Penn is like
so isolated. And we also got word that a lot of times they're not like they live and breathed, you know, serving this royal family. And so because of that, there's a lot of isolation, and there's like a lot of class isolation, right? So like she'll go to school, university, but is she really friends with any of those people? Because I don't know if, you know, like, cause she's so focused on taking care of the royal family that I can't see her having friends outside of the palace. Is what I'm saying. Yeah. We haven't even seen a bunch of those people. They just scrolled by. We got a while ago, y'all. Yeah, because I'm already behind, but like, yeah, this is only episode 7 out of 16. We got 9 more. I got 9 more episodes to go, so. กินโจ๊กก่อนนะคะ จะได้กินยา หญิงจะกินก็ต่อเมื่ออนินป้อน All right. ได้สิคะ อยากให้อนินป้อนด้วยอะไรดีคะ Yeah, right? Like my mouth, ถ้า my อนินไม่ lips. กลัวติดไข้หญิง ก็สุดแล้วแต่อนินเถิดค่ะ ป้อนด้วยช้อนนี่แหละค่ะ Please ดี don't แล้ว baby bird her. It sounds, you know, flirty, but at the same time, don't baby bird her. All right. Oh, girl, Anine it's still on your ทำอะไรคะ lip. It's okay. เช็ดโจ๊กไงคะ โจ๊กมันเลอะปากคุณปิ่นอนิน Ooh, the way it's still... Okay, there you go. I was like, it's still on her lip. ให้คุณปิ่นลดแล้วนี่คะ Sorry, I was like so hyper-focused on that. อนินใช้วิธีนี้วัดไข้ได้ด้วยหรือคะ ได้สิคะ หรือจะให้อนินวัดตรงไหนอีกไหมคะ I need her to chill out. หญิงปิ่นหายดีแล้วเหรอ มานั่งตากลมเช่นนี้ เดี๋ยวก็ป่วยไข้ไปอีกหรอก ดีขึ้นแล้วเพคะ เช่นนั้นก็ดีแล้ว และเหตุใดวันนี้หญิงปิ่นจึงไม่ได้ไปอยู่กับท่านหญิงอเนนเล่า วันพรุ่งท่านหญิงก็เดินทางแล้ว ท่านหญิงอนินเสด็จไปประทับกับเสด็จเพคะ So she did คงอยา know ก it was จะใช้ going เว to ลา happen อยู่กับพระ tomorrow. ธิดาให้มาก ก่อนจะไม่เจอกันอีกหลายปี I'm a little bit confused. I'm going to be honest. Is this what she wants to have happened? ท่านอาเพคะ Or is this what จะเป็นได้ actually หรือไม่ happened? หากหญิงจะขอท่านอาไปค้างคืนที่ตำหนักสนเพคะ หญิงอยากช่วยท่านหญิงอนินจัดกระเป๋าเพคะ ไปเถอะไม่ขัดข้องอะไร เดี๋ยวหญิงปิ่นก็จะไม่ได้เจอกับท่านหญิงอเนนแล้ว ไปใช้เวลาให้เต็มที่เถอะ ข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นหญิงเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะเพคะ ค่ะ I mean, if she's leaving tomorrow, หญิ she งแยกเสื้อโค้ทกันหนาวไว้สวมตอน definitely เส would ด็จ have ถึง packed สนาม all บิน of ไว้ this ให้เรียบ before ร้อยแล้ว now. But okay. หยุกยาหญิงก็เตรียมไว้ให้หมดแล้วนะคะอนินดูแลตัวเองได้ คุณปิ่นไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ Okay. I'm very confused because last episode they definitely ended it like she slept through her departure. รักมาก ย่อมห่วงมาก Just saying. แต่อนินนั้นรักคุณปิ่นมากกว่า ใจคออนินจะยอมให้หญิงรักอนินมากกว่าสักครั้ง ไม่ได้เลยหรือคะ เช่นนั้นก็ได้ค่ะ You gotta just keep going, keep escalating. I love you more, love you most, love you infinity, etc.
Did she make something for her? She embroidered her pen. หญิงทำเองกับมือด้วยหัวใจของหญิง Is it a scarf? What is it? Like อันนี้นำไปใส่หมอน it's ที่ a นั่น pillow. Got it. Pillow. อันนี้จะได้ pillow รู้สึก cover. เหมือนมีหญิงนอนด้วยทุกคืน งามนะ เราคงฝันถึงคุณปิ่นทุกคืนแน่ Y'all, I get so paranoid about recording now because I lost some episodes of stuff. Never want to experience that again. ๆ วันก่อน หญิงได้ยินคุณประนดพูดว่าอนินเสน่ห์แรงเหลือเกิน มีทั้งไทยฝรั่งตามจีบอนินไม่หยุด หญิงกังวลเหลือเกินค่ะ Hmm? คุณปิ่นก็ไม่ใช่ย่อยนะคะ ไม่ใช่ว่าอนินกลับมาจากอังกฤษ คุณปิ่นจะแต่งงานกับคุณเกื้อเสียแล้วนะคะ หญิงนั้นปฏิเสธทุกคนชัดเจนแล้วค่ะ I mean, และอนินแล้วค่ะ she has, but at the same time, กลั I บ don't ไป think it's ครั้ง over. นี้อันนี้ต้องบอกทุกคนนะคะ ว่าอนินมีคนจับจองแล้วคิดดูก่อนค่ะ เห็นที่หญิงคงต้องตีกลาไว้ทั่วเนื้อตัวของอนิน กลับไปที่นู่น Hmm? อนินจะได้ไม่เที่ยวเล่นซุกซนกับคนอื่น จะรออะไรล่ะคะ The dream. The dream. I don't even know who I want to be. I love how Idol Factory always makes they always make their love scenes like really magical. Like it's I really like that. วันนี้ Like they love a ท่าน twinkle ห in ญิงเส light. ด็จไปแล้วจริงๆหรือเปล่าคะ Oh, she มื้อนี้ overslept. จะเป็นอาหาร Okay, สุ so ด she ท้าย did miss her departure. ที่ปริกจะได้ทำถวายท่านหญิง I mean, ใช่ไหม she'll เพ be, คะ she'll be back in 2 years. I mean, I guess she could die. Like, แค่ but ไปเรียน so there is some worry, ไม่ได้ right? ไป Like, but, ไม่ใช่ว่าจะไม่เจอกันอีก you right? Like, she'll be back in a couple years. It'll be okay. ปริกเสียใจนี่เพคะ ขนาดปริกยังเสียใจขนาดนี้ แล้วคุณหญิงปิ่น จะเสียใจถึงเพียงไหน Yeah. แล้วนี่ คุณหญิงปิ่นจะไม่มาส่งท่านหญิงจริงๆหรือเพคะปริกไม่เห็นคุณหญิงปิ่นเลย Okay. Okay. So I didn't misunderstand the last episode. We just didn't have the full context. คุณปิ่นไม่อยากเห็นเราจากไป I
เป็นไม่นานเลยค่ะพรุ่งนี้หญิงคงทำใจไปส่งอลินไม่ได้หญิงไม่อยากเห็นอลินจากไปเลยมุกเป็นคืนนี้คงเป็นคืนสุดท้ายที่หญิงจะได้เห็นหน้าอลินชัดๆหญิงไม่อยากหลับตาหญิงอยากมองหน้าอลินไปเรื่อยๆจนเช้าหญิงไม่อยากเห็นอลินจากไปเลยหญิงไม่อยากให้อลินไปอลินไปไม่นาน You know, อีกไม่นานอลินก็จะกลับมา obviously for the story they need to be parted so that we have this kind of longing, you know, yearning. But I mean, like, in story, why did they not send Lady Penn with her? It would make all the sense in the world to send them together, actually. And it's not like this royal family doesn't have the money to send two young women abroad. That's all I'm saying. Why? I can't remember if they ever said the reasoning for why they sent one and not the other. Like, it would make sense just so that she could also have somebody to support her and to rely on over there so that they weren't alone in a foreign country. You know? Like, it would just make sense to send somebody with Anine. Even if just one person. Yeah. Like, that's all I'm saying. I'm gonna have to rewatch the end of last episode. Because I feel like none of that happened. But at the same time, like, what was the... So she did see her off, is what I'm getting from this. It's very confusing. I'm gonna rewatch the end of last episode, see if I misinterpreted that or if they deliberately changed what happened. Oof. Onto concrete? You know that shit hurt. Not as much as her heart, though. I tell you one thing. They are acting their asses off, both of them. คุณปิ่นรู้จักคุณอ้นหรือเจ้าคะ All right, part 2. Now, are we gonna time skip? Or are we going to, you know, have the full episode without them being together? And then get her coming back at the end of the episode. 1 week later. Okay, yeah. So we're gonna get probably like just jumps throughout the episode, maybe. หญิงปิ่นรู้หรือไม่ว่าอเนลพัทมีความหมายว่าอย่างไรอเนลพัทนั้น Beautiful wind. มีความหมายตาม So ชื่อ she's ว่า feeling. Oh, like ส okay. งบงามนะคะ That's why she gave her the little, you know. และหญิงปิ่นเคยเห็น Toy สาย or ลม whatever หยุดนิ่งอยู่กับที่หรือไม่ไม่เคยนะคะ
ช่นนั้นก็อย่าได้โศกเศร้าอันใดเลยอย่างแค่รอเวลาให้สายลมพัดผ่านกลับมาที่เดิมอีกคราเธอหญิงจะรอสายลมพัดกลับมานะคะ She's handling this a little bit better. I mean, part of it is because she kind of has confirmed her own feelings and confirmed Anin's, and so they both know where they stand with each other and to each other. So I'm sure that's helping.ขอให้สายลมนี้พัดไปถึงอันนี้นะคะ We're gonna see her on the other side of the world. Not this magical pedal making it all the way to England. ต่อแล้วอันนี้อยู่ที่นี่ก็รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะ เช่นนั้นอันนี้ต้องเหงาแย่ จะเหงาอะไรกันท่านหญิง ท่านหญิงมีเพื่อนมากมาย ไม่เหงาหรอก แล้วขอฝากให้ปนนท์ดูแลท่านหญิงด้วยนะ I guess I completely forgot about him. I guess they did send someone with her so that she wasn't completely แต่ alone. ต่อให้กระหม่อมไม่ดูแล ท่านหญิงก็จะมีคนแวะเวียนมาขอดูแลเยอะแยะเต็มไปหมด เราเคยอยากให้ใครมาแวะเวียนดูเราเสียที่ไหน มีแต่อยากกำจัดให้ผล ใครกัน กล้ามากวนใจอนินมาอาจนะ มากเป็นกุลุเลยฟาบาท บอกพี่มา เดี๋ยวพี่จัดการให้เอง I mean, how? We killing people? Like what? หากพี่ชายจัด We การไหว threatening them? จะเป็นกรุณาคุณมากเพคะ Not them about to do a run up on some random dude. What? All right. ผมขอนั่งด้วยคนนะครับท่านหญิง ไม่เจอท่านหญิงเสียนานนะคิดถึงเหลือเกิน ท่านชาย รู้ใช่หรือไม่ ว่าคนที่คู่ควรกับท่านหญิงอนินต้องมีคุณสมบัติเช่นไร You should call yourself Lady Pen, because that's the only way that's gonna happen. คืออิซังเออิซอยาโจ It blower she have to leave her position in order to marry them which I cannot accept so don't mess with her get out It's like 5 different dudes. thank you I want to see his reaction when he found out about Lady Pen. The whole family, actually. ยังมีหนุ่มไทยหนุ่มฝรั่งตาน้ำข้าวคนไหนอีก ที่ตามเที่ยวและเที่ยวขืนน้องหญิงของพี่ ยังมีอีกฟาบาท ฮะ It's like, how many? God damn. ทำไมถึงเยอะเช่นเนี้ย แต่คนอื่น อันนี้ยังพอ Incredible, จัดการเอง so ได้ค่ะ I get it. แล้วนินจัดการอย่างไร คนอื่น อันนี้รับรู้ว่าเขามาชอบพอ แต่ไม่มีใครมายุ่มย่ามตามตื้อ อันนี้เพียงเพิกเฉยพวกเขาก็พอ พี่ได้ยินเช่นนี้แล้ว แท้ไม่อยากกลับมาเป็นพบหน้าเสด็จพ่อซะแล้วนี่แล้วนินไม่ได้ต้องตาต้องใจใครสักคนเลยใช่หรือไม่ ไม่เลยค่ะ อย่าได้ทรงกังวลไปเลยค่ะ พี่รู้มาโดยตลอด ว่านินนั้นทั้งรูปโฉมงดงามทั้งมีเสน่ห์แต่
แต่ไม่นึกว่าจะเสน่ห์ร้อนแรงถึงเพียงนี้ good ที่ฝ่าบาทเคยตรัสว่าอยากมีลูกสาวไทยแบบจากท่านหญิง เห็นที คงต้องคิดใหม่เสียแล้ว หากเรามีลูกสาวอย่างอนินเราคงได้ห่วงลูกสาวจนเส้นเลือดในสมองแทบแตกตายไปแน่ I mean, she be cutting up, so I don't know if you really want her as a daughter because she a gremlin, Loki. ใส่คนนี่สิจะจัดการยังไง ประนดหมายถึง I ใคร still remember the early episodes. ก็คุณอ้นอลิสราลูกสาวท่านทูตสหายวัยยาวของท่านหญิงไงเล่า คนเนี้ยท่าทางจะสลัดยากด้วย แต่คุณอ้นไม่เคยบอกเราว่าชอบเราเสียหน่อย ก็มองมาจากพระนครยังรู้เลย ว่าคุณอ้นเนี่ยคิดกับท่านหญิงเกินเพื่อน ท่านหญิงเนี่ยแซงทำเป็นไม่รู้เลย แต่ประนดยังไม่ได้บอกใครใช่ไหมว่าเรากลับมาแล้ว เราอยากอยู่อย่างสงบ ท่านหญิง Oop. Too late. Town Arisara. ไม่น่าทันแล้วแหละต้องขอทูลแล้วนะ Not bailing. Hey, girl. I mean, she's very cute. คุณหญิงไม่ต้องกังวลนะเจ้าคะปรีกได้ยินมาจากท่านชายใหญ่ ว่าท่านหญิงมีทั้งคุณประนดแล้วก็คุณอ้นลูกสาวของท่านทูตดูแลอยู่เจ้าค่ะปรีกว่าไงนะ คุณอ้นอยู่ที่อังกฤษด้วยหรือ คุณปิ่นรู้จักคุณอ้นด้วยหรือเจ้าคะ รู้จักสิ รู้จักดี คุณอ้นเคยเรียนโรงเรียนเดียวกับเราและท่านหญิง So she's liked her for a long time. Okay. ช่วงที่ท่านหญิงเสด็จกลับไทย อ้นเหงาแทบแย่ I love how they dressed her in pink too. เตยคะค่ะ อ้นคิดถึงท่านหญิงเหลือเกิน I wonder if she started to wear pink because Kun Lady Onna Pin Hanin wears Bikini. pink and she มี knows เรื่องอะไร that คะ Anin and Pin จะมา are, ชวนท่านหญิ you ง know, ไปรับ a ประทาน thing. มื้อเย็นและค้างคืนที่บ้านวันเสาร์นี้เพคะ No, thank you. เราเพิ่งกลับมาจากเมืองไทย กินอาหารไทยมามากนัก เห็นทีครั้งนี้เราขอปฏิเสธเพคะ อ้นจะแจ้งท่านแม่ให้ แล้วเหตุใดคุณหญิงจึงดูกังวล ที่คุณอ้นอยู่กับท่านหญิงนะเจ้าคะ At least we're not getting any cringe kissing cousin ก็คุณอ้น vibes แอบ off ชอบ of ท่านหญิง this. ตั้งแต่สมัยเรียนนะสิ และคุณอ้นก็มีนิสัยอยากได้อะไรก็ต้องได้ ไม่ยอมแพ้อะไรง่าย I mean, ๆ แต่คืนนี้ อ้นขอนอนค้างคืนที่ Anin นี่นะเพ isn't going คะ to give in to ไม่ได้เจอ her. ท่านหญิงเสียนาน อ้นมีเรื่องอยากจะพูดคุยกับท่านหญิงมากมายนัก ค่ะ I'll tell you what though, they are making me hungry นี่เพ though. คะเช่นนี้ ท่านหญิงจะปลอดภัยหรือไม่เจ้าคะ นั่นแหละสิ Is she gonna? นนท์ Is this a dream or is she really doing this? ท่านหญิงรับอ้นสักทีได้หรือไม่ไม่ไปอ้นหลงรักท่านหญิงมานานทรงไม่รับรู้บ้างเลยหรือเพคะไปท่านหญิงท่านหญิงท่านหญิงเพคะท่านหญิงทำไมคุณอ้นถึงทำเช่นนี้โอ้ย The way we scrapping? รักมานานแล้ว แต่เราทั้งสองคนไม่อาจรักกันเช่นนั้นได้ ที่สำคัญ เราไม่ได้มีใจให้คุณอ้นไปในทางคนรักเลยแม้แต่น้อย ฉะนั้น หากคุณอ้นเนี่ยเป็นสหายเรา อย่าทำเช่นนี้อีก Like, girl, what the fuck?
Oof. คุณหญิงเจ้าคะ All right. คุณเกลือมาอีกแล้วเจ้าค่ะ Oh yeah, this อีกแล้ว guy. หรือ บอกคุณเกลือว่าฉันอ่านหนังสืออยู่ ถ้าปฏิเสธเลี่ยงไม่เจออีก เห็นทีท่านหญิงปฐมิกา อาจจะไม่พอประทัยได้นะเจ้าค่ะ ท่านหญิง She'll get over แล it. ดูเกรงใจคุณเกลือนะงั้นฝากบอกคุณเกลือให้รอก่อน เดี๋ยวฉันจะไป เจ้าค่ะ Mm. Oof. ปริกน้องหญิงยังไม่มาอีกหรือ คุณหญิงเธอ น้องหญิงทำงานอยู่หรือจ๊ะ คุณเกลือมีอะไรหรือคะ ถ้าอย่างนั้นพี่ขอพูดตรงๆเข้าประเด็นเลยก็แล้วกันนะคะ ค่ะ น้องหญิงก็ใกล้สำเร็จการศึกษาแล้ว หากเรียนจบเมื่อไหร่ พี่อยากจะให้ท่านพ่อรีบมาสู่ขอน้องหญิงทันที Why do you think I would marry you? ค่ะ สู่ขอหญิง ค่ะ พอดีท่านพ่อถามพี่ถึงเรื่องของคนรัก We are not lovers. สงสัยท่านพ่ออยากจะให้พี่รีบมีคู่หมาย พี่ก็เลยอยากจะรีบมาบอกน้องหญิงเอาไว้ค่ะ น้องหญิงรู้ไหม พี่เองอยากจะร่วมหอลงโรงกับน้องหญิงเสียวันพรุ่งนี้ Based on what? She rejects you every time you เข้า come ใจอะไร by, ผิดหรือเปล่า bro. คะ เข้าใจอะไรผิดหรอคะ หากที่ผ่านมา หญิงทำอะไรให้คุณเกลือเข้าใจว่าหญิงมีใจให้ หญิงคงต้องขออภัย ไม่เป็นไรเลยค่ะน้องหญิง น้องหญิงยังไม่ต้องมีใจให้พี่ตอนนี้ก็ได้ ไว้แต่งงานไปค่อยมีใจให้พี่ก็ได้ค่ะ Sir, learn to take no for an answer. งั้นหญิงขอพูดตรงๆ เข้าประเด็นบ้างนะคะ หญิงไม่ได้ชอบคุณเกลือ และไม่มีวัน ตั้งแต่นี้ต่อไป หญิงขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับคุณเกลืออีก ได้โปรดพาตัวคุณเกลือออกไปให้พ้นจากสายตาหญิงตั้งแต่ She said, all right, I'll be blunt. But the princess is going to be pissed that she said this. But you're the one that rode up in here, even though she has rejected you at every turn and was like, oh, I'm going to have my father come and ask you to marry me. Like, what? This is what you deserve, sir. But it's going to be a problem. You can already tell it's going to บ็อก be a เซตพิ problem. รามิด X ปิ่นผาจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ Line ID @pyramis official Months later. All right. Are we into the second year or are we almost to the end of the 2 years? ค่ะ มีของฉันแค่นี้เองหรือ เจ้าค่ะ หากคุณหญิงปรารถนาอยากได้จดหมายมากกว่านี้ ปริกว่าคงต้องบอกท่านหญิงอนินให้เขียนจดหมายมาหาคุณหญิงบ่อยๆแล้วล่ะเจ้าค่ะ ถ้าทำเช่นนั้น เจ้านายของปริกก็จะได้ใจนะสิ เอาไม่ใช่ว่า คุณหญิงถวายให้ท่านหญิงไปตั้งนานแล้วเหรอเจ้าคะ ถวายทั้งใจ ถวายปริก Oop. ประทานโทษเจ้าค่ะ ปากอีบิกนี่มันไม่รักดีจริง ๆ นี่ไง Girl. นี่ไง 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 ให้ฉันช่วยตบไหม She said, because I help. ไม่เป็นไรเจ้าค่ะปริกจะไปไหนก็ไปเถอะ Ridiculous. อุ้ยไล่ปริกเหมือนหมูเหมือนหมา สงสัยคุณหญิงจะไม่อยากได้พัสดุจากปริก มีพัสดุด้วยหรือทำไมไม่ได้บอก You only asked about letters. What you mean? ก็คุณหญิงไม่ได้ถามถึงพัสดุเสียหน่อยไหมเจ้าคะ
ริกอยากให้ฉันโกรธจริงๆใช่ไหมรีบส่งมาเสียดีๆปริกจะให้ดีไหมล่ะแล้วถ้าปริกให้ปริกจะมีบุญได้กินของอร่อยๆหรือไม่เจ้าคะ She's about ปริ to กอยาก jump กินอะไร you. ก็ว่ามาเถิด ไว้ว่างๆเราจะเข้าครัวให้ เป็นบุญของปริกจริงๆเจ้าค่ะ นี่เจ้าค่ะ อย่าลืมนะเจ้าค่ะ อาจไม่มีใครรู้ในสิ่งนั้นที่เรามีกันที่ฉันมอบใจให้เธออาจไม่มีใครรักเรื่องฉันและเธอ Not the stationery อยากขอไว้เสมอ with their symbols on อยาก it. ให้เธอรอจ P น and A. วันหนึ่งวันนั้นเธอและฉันได้กลับมาในถ้อยคำสัญ Yep. ญา Preserve the seal. ที่ว่าจะรอ until that day until that time ถึงคุณปิ่น I will hold ผู้เป็นทุกสิ่งของอนิน my arms First of all kissing you through the ขอคุณปิ่นโปรดรับจุมพิษแผ่วเบา ที่แก้มซ้าย ขวา และที่หน้าผากจากอนิน เช่นเคยท Sweetheart, let's hear this song. This is so romantic. Like, they have done an incredible job at building up, like, ำแม้จุมพิษนี้ romance in this show. อาจแผ่วๆเจือจาง เพราะข้าม And you know, the ข้าม whole ทะเลมาไกล separation and passing letters back and forth. Yeah, longing, yearning. และความคิดที่อนินมีให้คุณปิ่นทุกลมหายใจ กว่าวันหนึ่งวันนั้นเธอและฉัน อานินยังคงคิดถึงคุณปิ่น ทั้งยามหลับ ถ้อยคำสัญญา และยามตื่น ที่ว่า และเฝ้ารอจะได้พบหน้าคุณปิ่น แม้เพียงในฝัน คืนใดที่ไม่ได้ฝันถึง อานินก็จะรู้สึกวูบโป่งว่างเปล่า และอดนึกน้อยใจในโชคชะตาไม่ได้ ที่แม้แต่ในฝัน ก็ยังไม่อาจพบหน้าคุณปิ่น คุณปิ่นคงใกล้ถึงเวลาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเต็มที น่าเสียดายที่อานินไม่มีโอกาสได้ร่วมแสดงความยินดีกับคุณปิ่น จึงทำได้เพียงประทานเครื่องประดับ ที่เปรียบเป็นตัวแทนของอานิน ให้กับคุณปิ่นได้สวมใส่ไว้ติดตัว Some อานิน earrings สั่ง for คำพิ her. เศษแด่คุณปิ่น ด้านหลังแป้นด้านขวา อานินสลักตัว P ส่วนข้างซ้าย นั้นเป็นตัว A ถึงตรงนี้ คุณปิ่นย่อมรู้ว่าอานินนั้น ปรารถนาจะให้เราทั้งสอง ได้เคียงคู่กัน คุณปิ่นโปรดสวมตังหูคู่นี้ ในงานเลี้ยงวันรับพระราชทานปริญญาบัตร ให้อานินได้รู้สึกว่ากำลังร่วมฉลองความสำเร็จกับคุณปิ่น ได้หรือไม่คะ ส่วนของขวัญชิ้นที่สองนั้นอานินประทานให้คุณปิ่น Mm. เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่ายามนี้ คุณปิ่นนั้นได้เติบโตขึ้นอีกขั้นของชีวิต Fountain pen. อานินที่รัก หญิงไม่ปรารถนาข้าวของใดที่ประทานปนเปื้อให้ทั้งสิ้น หญิงปรารถนาเพียงให้อานินเสด็จกลับมา 1 ปีที่ยังเหลือให้ต้องรอนั้น ดูคล้ายจะนาน So เกินไป 1 เสีย year แล้ว left. ทุกวันหญิงจะต้องเข้ามาที่ห้องบรรทมของอานิน
เพื่อให้คลายความคิดถึง และพยายามจินตนาการว่าอนินยังอยู่ที่นี่ ห้องของอนินทำให้หญิงรู้สึกอบอุ่นราวกับว่าอนินยังอยู่กับหญิงเสมอ อากาศที่นั่นคงหนาวมาก หญิงถักผ้าพันคอส่งไปให้อนินด้วย ผ้าพันคอผืนนี้ หญิงตั้งใจถักทอด้วยความรัก และหัวใจที่หญิงมี หญิงหวังว่าผ้าพันคอผืนนี้ จะช่วยให้อนินคลายหนาว ให้ความอบอุ่นกับอนิน แทนอ้อมกอดของหญิงได้ They truly have nailed the romance of a long distance relationship. Months later ผ่าน again. มาเกือบปีแล้ว All right. ตอนนี้หญิงได้ทำงาน เป็นงานแปลบทความวิชาการ Okay. และวรรณกรรมเยาวชนของสำนักพิมพ์สายลม เป็นสำนักพิมพ์ของคุณภกาพันธ์เพื่อนของท่านอาปัตย์คุณภกาพันธ์อนุญาตให้หญิงแปลหนังสือได้ที่ตำหนัก ขอแค่ส่งงานตรงเวลากำหนดเท่านั้น หญิงชวนธนิตมาสมัครงาน ในตำแหน่งนักพิสูจน์อักษรที่สำนักพิมพ์นี้ด้วย ธนิตเป็นเพื่อนคนเดียวในกลุ่มที่ยังว่างงาน แต่อนินไม่ต้องกังวลไป ถึงหญิงจะพอรู้ว่าธนิตชอบหญิง แต่หญิงก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไป คุณปิ่นไม่คิดจะเปลี่ยนใจมาทำงานที่นี่เต็มเวลาหรือ จะเปลี่ยนใจทำไมเล่าธนิตเรา This ว่า outfit ทุกอย่าง she ที่ has เป็น on อยู่ตอน is นี้นะ great. ลงตัวที่สุดแล้ว I love it. เราก็เดาไปแล้วแหละว่า คุณปิ่นจะตอบแบบนี้ รู้แล้วยังจะถามอีก I would wear ทำไมธ like นิต the ถึงอยากให้ pants เรามาทำงาน version ที่ of นี่เต็มเว this. ลานักเล่า Love it. I mean, I'd probably wear the skirt version too. จะได้เป็น But เพื่อนกันไง it takes a bit for me to want to be in the เวิ้งว้าง skirt. ยังไงไม่รู้สิ งั้นก็เชิญธนิตเวิร์กวางต่อไปนะ ฉันกลับบ้านก่อนละ Oof. นั่นใครหรือคะท่านอา คุณอ้อย So we're gonna, yeah, so the end of this episode I'm thinking is gonna be the end of the full 2 years and then she'll return. ท่านอาขับรถใครมาคะ แล้วคนขับรถ Pretty ล่ะ sure คะ it's gonna be your car. อาขับรถมาเอง ส่วนรถของใครนั้น ก็รถของหญิงปิ่นไงล่ะจ๊ะ รถของหญิงหรือเพคะ อาซื้อให้หญิงปิ่นอาเห็นว่าหญิงปิ่นต้องไปทำงานที่สำนักพิมพ์บ่อยๆ มีรถคันใหม่ขับไปส่ง จะได้ไม่น้อยหน้าใครเขา เหตุใดท่านอาถึงประทานของมีค่าให้หญิงเช่นนี้เพคะ Again, these guys หญิง are ปิ่นเรียนจบ royals. และ They'll เริ่ม be ทำงาน fine. ทั้งที จะให้อานิ่งเฉยได้ But I ยังไง get it. I get why she's all, you know, it's her nature to not want to be a burden แค่ on ความ other เมตตาที่ people. ท่านอามีให้หญิง Yeah. เพียงเท่านี้ ก็มากพอแล้วเพคะ หญิงปิ่นเป็นเหมือนลูกแท้ๆของอาอยากมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับหญิงปิ่นเสมอ ขอบพระคุณเพคะท่านอา นั่นใครหรือคะท่านอา ว่าที่พระคู่มั่นของท่านชายอานนท์น่ะ คุณอ้อนอนิดาสวัสดิพัฒน์ Okay. ลูกสาวคนโตของท่านทูตไทยประจำประเทศอังกฤษ เช่นนั้นเป็นพี่สาวของคุณอ้น การ
สหายสนิทของท่านหญิงอนินน่ะสิเพคะคงจะมาคุยเรื่องพิธีหมั้นที่จะจัดขึ้นในเร็วๆนี้นะ Okay.ปริกรู้หรือไม่ว่าคุณอ้อนพี่สาวคุณอ้นกำลังจะเข้าพิธีหมั่นกับท่านชายอานนท์ ทราบเจ้าค่ะ เช่นนี้ท่านหญิงก็จะเป็นรองกับคุณอ้นน่ะสิ อ๋อ คุณหญิงไม่ชอบใจคุณอ้น อย่างที่ไม่ชอบใจเจ้าเอื้องฟ้าใช่หรือไม่เจ้าคะ I mean, also because the other girl ค is ราวนี้ totally เสว tried ต to วารี assault กับสวัสดิ Anin, พัฒน์ก็จะ so เป็นรองกัน you know. เช่นเดียวกันกับราชสกุลดาราวันที่เป็นพระประยุรญาติใกล้ชิด ฉันเป็นเพียงกษิดิตราชสกุลปลายแถว ไม่อาจเทียบเคียงกับใครเขาได้เลย I mean, Anin doesn't care about that, but กษิดิตแล้วเป็นอย่างไรแล้วเจ้าคะ I คุณ get หญิง it. เอ่ยราวกับว่า ไม่รู้จักท่านหญิงอนินดีพอสำหรับท่านหญิงอนิลพัฒน์ปีลันทิตากษิดิตย่อมสูงส่งเหนือข้ากว่าใครทั้งหมดทั้งสิ้นบนแผ่นดินนี้ปริกว่าอย่างนั้นเด้อเจ้าค่ะคุณหญิง ท่านหญิงลุ่มหลงในคุณหญิงแต่เพียงผู้เดียวเจ้าค่ะปริกก็ปากหวานเช่นเดียวกับเจ้านายเหนือหัวของปริก Mm. นายบ่าวย่อมรู้ใจกัน จะหาใครรู้ใจท่านหญิงอนิลพัฒน์มากกว่าปริกเป็นไม่มี คิดถึงท่านหญิงเหลือเกินปริก Yeah. I'll save it for after. It's almost over. We only got like maybe 5 more minutes. So we're counting down, like down to the wire. Windmill. Why could I not think of that word earlier in the episode? That's why she gave her a windmill when she was little, because her name means wind, breeze, whatever. Yeah. She's probably just gonna show up and surprise you. I love this mature look that they're giving her by just giving her these scarves. So like she's older now. Do we know when her return date is? Or was that supposed to be her return date? นี่ก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะปริกเหตุใดท่านหญิงจึงไม่ส่งจดหมายมาบ้าง Oh, that was the time since her last งาน letter. มั่นท่านชายอานนท์กับคุณอ้อน ท่านหญิงก็ไม่เสด็จกลับมา อีก 3-4 เดือน ท่านหญิงก็จะทรงศึกษาจบแล้ว คงอยากเสด็จกลับ หลังจากจบการศึกษาในคราเดียวกระมังเจ้าคะ Mm. นั่นสินะ นอกจากว่า นอกจากว่าอะไรหรือ นอกจากว่า ท่านหญิงจะทรงจบการศึกษาก่อนกำหนดเจ้าค่ะ หาก Is she เป็น already เช่น here? นั้น ก็น่าจะเล่าผ่านจดหมายมาบ้าง โหคุณหญิง อดทนอีกไม่กี่อึดใจเองนะเจ้าคะ ฉันรู้ปริก ฉันกล้าปฏิทินทิ้งทุกวัน Mm. Mm. ขึ้นปิ่นกินด้วยกันสิคะ ค
Tiff. Happy birthday นะคะคุณปิ่น หญิงคิดถึงอนินเหลือเกินเพคะ Yeah, why would she stop writing? I don't know. Like, even if she wanted to surprise her, I would imagine she would still write. Ooh. อันนินก็คิดถึงคุณปิ่นเหลือเกินค่ะ I had a feeling she was just gonna come back and surprise her, but... All right. Beautiful voice. God damn. Great episode. Great episode. Very much, you know, an emphasis on the separation and the longing and the, you know, desire for each other that they have, but the kind of barriers that are in place being highlighted in this episode. Not just the distance, but also what Penn mentioned at the end of the episode, you know, the class differences and the way that, you know, on paper, Anine has all the reason in the world to pick somebody else. You know, she has all these suitors, both men and women. We'll talk about that scene in a second. But she has all these suitors, and they're all of a higher class than Penn. And so she, by rights, should be picking somebody else. But Penn is kind of focusing on that, on the differences between them. And it's in part, I think, because of the separation, because it's been so long, because, you know, their letters happen kind of, I don't want to say infrequently, but not as often as like every day. So there's just time to get inside of her own head. She just has time to get inside of her own head. But it's like, you know, but if you really were to step back and look at their relationship like Prick can do, you would see how ridiculous it would be to think that Anine would ever choose anyone else but Lady Penn. Like, the devotion that they have for each other is so clear and so present in every moment, you know? So, but, you know, sometimes insecurity is like that. It, you know, you talk yourself into a spiral, you know? So, okay, so we had another attempt from, what the hell is his name? Kua? From Kua to try and get Lady Penn to, I don't know, marry him, date him, whatever. She had to just be as blunt as possible without revealing her established relationship with Anine. But I feel like that's gonna come back to haunt us. Like, I know it's been a couple of years, but I feel like that's still gonna be a problem because they keep emphasizing, even from the very moment we knew he existed, they kept emphasizing how his family is close to, you know, Princess Patton, I think that's her name, and how, you know, that relationship, that established relationship allowed him an in a way that none of the other men who like Penn had. So I feel like, I don't know, I feel like it could turn, you know,
I feel like he could take advantage of that very easily, and this could turn into a real mess if he were to try and leverage that relationship in some way. But yeah, and especially if the family finds out that she is in love with another woman, not just another woman, but the princess. I can absolutely see, you know, some members of the family deciding, oh, well, let's quickly marry Lady Pen off, marry them both off, and then whatever, this phase of theirs will end or something like that. And I'm like, oh no. So, like I said, we're only on episode 7, and we still got 9 episodes to go. This could get real messy real quick. Speaking of mess, let's talk about the scene. Oh my goodness. So we have this other girl, a daughter of the ambassador, whatever, in love with Anine, and basically tried to assault her. Like, that was crazy. Oh my god. Like, yeah. So that happened. Oh, interesting to note, though, that Anine's friend, whose name I do not know, I'm sorry, sir, actually knows that there's some Sapphic-ness going on there. He knows at least there's some Sapphic-ness happening there. He may not know about her and Lady Pen, I don't think. I think the only person who knows about them is Prick. But I think he can feel the vibes. So, you know, I thought that was very interesting. The brother, meanwhile, has no fucking clue about anything. No clue. And I'm very curious to know how he's gonna react, because like they've mentioned since the beginning of the series that he almost raised her himself because their father is just so distant from the family. Like, we haven't even seen the dad since the first episode. So he's so distant, and like it's mostly the brother who's been taking care of the family and is being kind of the patriarch in the family in a certain way. And so he's been, you know, I feel like his response will be the most impactful for Anine, because I feel like they're the closest in the family. So it'll be interesting to see how he reacts to everything once the truth is revealed. Oof. So we'll see. We shall see. Yeah, I really like this episode. I like the romance of it. Like I said, this show is really great at like portraying just romance, like pure romance, and making you believe it. Like, obviously a lot of it is their chemistry, but like, I mean, like, genuinely the writing, the directing, everything, the music, the way they use the music, it's really good at highlighting the romance of a relationship. And you can feel, I don't know, this episode especially, I could feel the way that their romance is maturing and aging. Like, even in the way that Pen reacted, it was very severe in terms of the separation between them. But her reaction afterwards of like, hey, I can do this. You know, obviously I'm sad, I still miss her, but she was able to kind of live her life after her initial sadness. And so, I don't know, this one felt different from the first one. She felt a little bit more relaxed, a little bit more sure that she could make it through the separation. It got a little bit tentative there in the end because Anine, for whatever reason, stopped writing her as often, with months in between her letters. But still, I still feel like Pen is maturing, you know, obviously into a young woman, and has finally understands how to manage, you know, the kind of loneliness and the longing that she feels, and the separation. So, yeah. But, in other ways, I just feel like that the way that they portrayed them exchanging letters, and then the letters kind of manifesting as the other one, like,
being there in their present, like just reading that their words, makes them feel like they're in your presence. That whole, way that they portrayed that, I really liked it. Yeah, no. I don't have too much else to say, honestly. It's a bit late for me, so I'm going to try and finish this out and get this episode up as much as I can, as soon as I can. So we'll see. Yeah, let me know what you guys think. I'm ready to jump into the next episode, but I have to wait for that until a few days from now. So I'm going to try and catch up. I don't know if I'll be able to catch up, but I'm going to try and get like at least 2 or 3 episodes ahead or down in the next couple days, and then maybe next weekend be able to catch up and do 2 or 3 more episodes. So we'll see. All right, let me know what you think. Feel free to like, comment, subscribe. As always, go over to Patreon if you're interested in early access to this show, as well as early access in full length of other shows. Obviously, right now I'm watching The Secret of Us. By the time you're seeing this on YouTube, I will be finished with The Secret of Us. Over on Patreon, I don't know what I'm going to replace it with. Maybe I'll take a break and catch up on other things, but we'll see. But either way, go over there if you're interested in other shows that I have covered. Yeah, I'm hoping I can get through the rest of this episode, this series, and then probably jump into Reverse for You, Affair, and Pluto, probably. Yeah, probably those in some way. And then I still haven't put up Ayaka is in Love with Hiroko. I have been editing them, so they'll be going up on the Patreon very soon. I don't know if I have time to edit them down for YouTube, so they might end up being... Ayaka is in Love with Hiroko might end up being a Patreon exclusive, so, we'll see. But either way, I will see you guys in the next one. Bye! Whatever, all this ever, but you long gone, it don't matter.